Kiha! Dobrze, baba! Ipahilaza nandrasanay pandrosoagny amizao ty raha mahita ny tanàgna zao tandeo tondra fanjakagna indrindra metselededeté amy tanàgna. Et respect monsieur les députés, Justin Abella. Tsy hoe zaho mipera-parategna marigna tantaray tsy abonibono fa abaribarika tantaray misaotra anao monsieur le gouverneur indrindra monsieur le président chauffeur ataontsika sy maintsy mandroso tanambao manampotsy makina sasy marina manampotsy sy maintsy mandroso sy maintsy mandroso misy anayo manampotsy maintsy mandrosoa manampotsy maintsy mandroso manampotsy maintsy mandroso manampotsy maintsy mandrosoa sy maintsy tantaranay raha vita jiaby amy distrikanay sy resaka oeraoera izy ty raha tegna marina ndraiky. Amzay misy olo pahinjaby taranaka bara tsy miapiaby manampotsy maintsy mandroso amzay misy olo pahinjaby taranaka bara tsy miapiaby manampotsy maintsy mandroso manampotsy maintsy mandroso manampotsy maintsy mandroso manampotsy maintsy mandrosoa manampotsy maintsy mandroso manampotsy maintsy mandroso resaka oeraoera tsy propagandy raha marigna zakaina keto sa karakory allô ande tsaraikaraiky monsieur le député d'abord soba rombantsika izy rombanarô député rombanarô rombanarô député rombanarô rombanarô député rombanarô monsieur le gouverneur atsika jiaby miaraka mandrombo rombanarô gouverneur rombanarô rombanarô gouverneur rombanarô président ndraiky atsika jiaby miaraka mandrombo rombanarô président oba président rombanarô président président atsika jiaby jiaby zay tsy maintsy tantaranay manafra vite velon maragoetra fa vefa miranaragna amy tanàny hôpitaly manara-pentranay koa efa kô RNM manampotsy mazava tsara e ron polisy ron district CG manara-pentra manafô tanàna mazava tsara e zay izy e fazajogno monsieur le président lalinanay e manampotsy maintsy mandroso manampotsy maintsy mandroso manampotsy maintsy mandrosoa manampotsy maintsy mandroso manampotsy maintsy mandroso fanajana beo anao monsieur le député Justin Abella ya sy adino ny assistant jiaby manampotsy maintsy mandroso le baba zay